A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv jiex nyei fai gorngv taux mbuo oix bun ziex nyungc gorqv yienc tiuv daaih ei dongh mbuo buatc horpc zuqc nyei? Mv baac ziex nyungc mbuo mv haih gorqv yienc nzengc nyei saah. Mbuo buatc hungh jaa zoux gong, mbuo haiz oix bun ninh hnangv nor, mbuo yaac mv haih mingh gunv ninh mbuo. Mbuo buatc mienh hnangv nor mv benx, mbuo oix goiv mienh benx kuv mienh, mbuo yaac mv haih zoux. Mbuo buatc mienh gorngv waac zoux gong, buatc mv zeiz dongh mbuo hnamv wuov fai oix wuov, mv dongh mbuo oix nyei, mv baac mbuo mv haih mingh goiv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux mbuo oix bun ninh gorqv yienc, mv dungx mingh mangc deic-bung mienh, mv dungx mingh mangc Janx, mv dungx mingh guaix haaix dauh yiem mbuo ganh jiez gorn tiuv. Oix bun haaix nyungc gorqv yienc oix zuqc yiem mbuo ganh jiez gorn tiuv ndaangc. Da'faanh mbuo ganh tiuv duqv mbuo ganh, naaiv se weic mbuo zoux ziangx mbuo nyei gong buonc aqv orqc. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv orqc, mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mbuo longc nduqc hnamv gengh mbuo hngongx haic, nyungc-nyungc Tin-Hungh zengc daaih, gengh nzueic haic yiem naaiv baamh gen. Maaih daaih naaiv nyungc Ziouv yaac zengc, mangc mbuo yaac zengc mbuo cuotv daaih. Maaih mienh nyungc nzauh weic yangh dorngx nzauh, maaih Tin-Hungh yiem nyauv, gengh nyungc nzauh maiv maaih baengh orn. Hnamv Ziouv gong-daqv nziex haih maaih njien-youh, nyauv maiv zuqc nzauh maah. Hnamv nzengc maaih biauv, hnamv yaac maaih eix leiz, hnamv yaac haih ziqc nyei. Buangh naaiv nyungc singx daaih hnoi bun mbuo, jangx maaih Ziouv caux mbuo yiem. Jangx taux mbuo ganh zengc dorng zuiz-mienh, nyiemc zuiz tong Ziouv Yesu, liepc dinh hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv maaih baengh orn kuv bun hnyouv, Yesu dorng ziangh maengc nyei gorn. Hnamv nzengc maaih biauv, hnamv yaac maaih eix leiz, hnamv yaac haih ziqc nyei. Buangh naaiv nyungc singx daaih hnoi bun mbuo, jangx maaih Ziouv caux mbuo yiem. Jangx taux mbuo ganh zengc dorng zuiz-mienh, nyiemc zuiz tong Ziouv Yesu, liepc dinh hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv maaih baengh orn kuv bun hnyouv, Yesu dorng ziangh maengc nyei gorn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, oix gorqv yienc se yiem mbuo ganh jiez gorn tiuv. bun mbuo ganh tiuv mbuo ganh weic mbuo nyei maengc haih jiez gorn goiv yienc jienv mingh. Mv baac mbuo gorngv taux diqv dien ndau waac, mbuo gorngv taux cuotv qaqv nyei jauv zoux bun mbuo haih bueix njormh, bueix duqv njormh fai njormh duqv ndo, njormh duqv kuv. Ninh gorngv taux mbuo loz-hnoi zanc jiez sin daaih naaic mbuo mv dungx kungx zueiz fai kungx njangx ndau paangh hnangv. Mbuo zuqc dongz, mbuo zuqc zoux gong. Liuz aeqv, mv zeiz gorngv zuov taux oix njormh mbuo cingx daaih bueix. Mbuo oix zuqc njaaux mbuo ganh, oix zuqc hoqc fai hatc mbuo ganh gorngv taux ndau waac, taux ziangh hoc bueix yie ziouc bueix, yie zorqv gorngv waac nyei ga'naaiv guon daic mingh, yie bueix aqv. Yie bungx baac yiez, yie zoux baac nyungc-nyungc yie ziouc faaux coux bueix jienv. Da'faanh mbuo loz-hnoi zoux gong, jiex mingh jiex daaih mbuo mv la'guaih njangx dangh baav fai njormh dangh baav. Mbuo yietv faaux coux mingh aav dangh njormh mi'aqv lorqc. Ninh mv haih lauh, ninh mv haih jiex ndaangc buo taux biaa buon nyei dorngx. Seix gaax orqc, mbuo mv gaengh seix jiex nor mbuo seix gaax. Mbuo mv zeiz ih hnoi kouv haic, siec hienx nor faaux coux mingh bueix, hnangv nor naaic lungh mv njang lorqc, aav dangh mbuo jiez sin daaih. Fai a'cingx bueix, loz-aanx bueix duqv lauh haic, hitv bueix mv njormh aqv, mbuo yiem taux 11 norm ndaamv muonz jiex mbuo cingx daaih bueix. Naaiv yaac mv zeiz orqc, naaiv se hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv naaiv nor tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih ngaengc duqv horpc. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo oix goiv yienc se yiem mbuo ganh jiez gorn goiv ndaangc. Mbuo hnangv haaix nor jiez gorn? Mbuo zuqc jiez gorn oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo se benx mienh beqv mienh fai, ciouv nyei fai, fai mbuo benx dueiv ndaauv nyei mienh, zoux sic sueih binc sueih nyatv nyei, mv huaang mv heix nyei, zoux sic ndanh, zoux sic za'gengh ngaih wuov nyungc mienh fai? Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh, mbuo zoux sic siepv nyei fai? Gorngv taux zoux sic siepv naaic yaac mv zeiz gorngv yietv siepv ziouc siepv aqv, yietv oix siepv ziouc haih siepv, mv zeiz. Yiem mbuo hoqc zoux gong nyei jauv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbaih, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh gauh siepv deix. Mbuo zoux jienv mingh, mbuo samx mangc jienv mingh, maaih haaix nyungc za'eix haih gauh yaauc naaiv nyei fai? Liuz mbuo ziouc goiv oc, goiv daaih zoux bun ninh haih gauh siepv deix. Zoux gong siepv mbuo yaac zuqc hoqc, yangh jauv siepv mbuo yaac zuqc hoqc nyei. Mbuo mienh naaic mv gunv meih zoux sic ndongc haaix nyei guai, meih sin zaangc ndongc haaix nyei henv, naaiv se mv zeiz jienv jiex nyei dorngx. Jienv jiex nyei dorngx se dongh waac mbuo haih gunv duqv ganh wuov nyungc mienh se longx jiex. Gunv duqv ganh nyei jauv naaic za'gengh benx yietc norm jienv haic, mbuo dangx mv duqv yiem mbuo nyei maengc naaic oix zuqc haaix zanc yaac maaih jienv. Beiv hnangv mbuo niouv cie oc, mv gunv mbuo nyei cie ndortc, mv gunv mbuo nyei domh cie, mv gunv mbuo nyei siang-ping mbuo ndamc wuov, longc zaux ndamc ping jienv mingh wuov oc. Mv deix yietc zungv nyei cie, da'faanh ninh mv maaih dongh haih zoux bun ninh dingh nyei wuov norm ga'naaiv, da'faanh mv maaih kuaaiv ndie, mv maaih diuh hlaang. Mbuo yietv taux douh-siqv, mbuo yaac zuqc dingh. Mbuo yietv taux jauv-caax, mbuo yaac zuqc zoux cie donc nyei. Yietv taux dorngx mbuo zuqc bun ninh dingh liuz bun cie daic. Se gorngv mv maaih norm ga'naaiv, mbuo gaamv duqv zueiz cie nyei fai? Mbuo gaamv duqv dorh cie mingh naaiv mingh wuov nyei fai? Jauv yuonh mv benx haaix nyungc, yiem ndau biauv-hlen biauv-ndiev mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih cuotv mingh ndau mungv, cuotv mingh janx nyei dorngx, nqanx baav jauv naaic ninh benx jiex. Yiem wuov jiex jiex dauh hnangv nor sux daaih sux njiec taux wuov ndiev mingh, meih gaamv duqv niouv nyei fai? Se gorngv cie mv maaih dongh waac mbuo gorngv haih zoux bun ninh dingh, se mbuo gorngv brake mv norm ga'naaiv, mbuo haih gaamv duqv mingh nyei fai? Maiv doic orqc. Mbuo mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mv gunv meih ndongc haaix guai, ndongc haaix nyei henv, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx, mv baac da'faanh meih mv maaih haih gunv duqv ganh nyei mv norm hnyouv, wuov laanh mienh aac, za'gengh benx gamh nziex nyei mienh, mv maaih haaix dauh oix caux ninh. Mbuo oix zuqc hiuv taux mv norm jauv orqc, liuz mbuo manc-manc mangc gaax, oix zuqc hnamv dangh ndaangc hnangv haaix nor zoux, liuz mbuo cingx daaih manc-manc dingc hnyouv. Fai mbuo ganh oix zuqc haih goux longx mbuo ganh hnamv nyei jauv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei nyungc-nyungc se yiem hnyouv cuotv daaih. Mv gunv mbuo zanc-zanc oix zuqc buangh haaix nyungc sic, mbuo yaac mv dungx mingh gorngv taux ganh nyungc. Mbuo zuqc funx, mbuo zuqc mangc gorngv Naaic se benx yietc nyungc dongh njaaux taux haaix nyungc mbuo nyei fai? Mv nyungc sic cuotv daaih weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo cingx daaih oix zuqc buangh? Buangh liuz maaih haaix nyungc dongh wuov haih baav zuqc mbuo nyei fai? Nqa'haav hingv mbuo aengx haih zoux daaih bun ninh mv hnangv nor nyei fai? Mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz gorngv kungx ngopv liuz aeqv, mangc jienv nzauh. Zeiz nyei lorqc, maaih ziangh hoc sic cuotv daaih za'gengh nzauh haic nyei. Mbuo oix zuqc nzauh nyei mv baac mbuo mv zeiz gorngv yietc liuz nzauh. Mbuo longc ziangh hoc nzauh dangh, hnamv dangh liuz aeqv, mbuo ganh oix zuqc jiez sin. Jiez sin mingh mv yiem loz-dorngx, aengx mingh ganh norm dorngx. Liuz aeqv, lorz mangc gaax mv kang sic cuotv daaih maaih haaix nyungc njaaux duqv zuqc mbuo nyei fai. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh, yaac longc nzengc hnyouv goux mbuo ganh nyei maengc. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih weic bun mbuo haih hlo, bun mbuo haih gauh mengh baeqc, gauh bieqc hnyouv taux seix zaangc nyei sic. Mbuo mv dungx lorz waac guaix, mv gunv guaix mienh, guaix sic fai guaix mbuo ganh. Nzunc-nzunc mbuo buangh sic mbuo zuqc mangc, oix zuqc hoqc taux bun mbuo aengx guai yietc nyungc jauv, naaiv se gauh longx jiex. Mbuo yaac mv zeiz kungx hnamv taux gorngv mienh oix tengx deix haaix nyungc yie nyei fai. Mbuo kungx maaih hnyouv oix duqv mienh hnangv, oix duqv mienh tengx mbuo, oix duqv mienh nyei ga'naaiv, oix baeqc baeqc duqv mienh nyei baeqc ga'naaiv. Mv baac mbuo ganh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor tengx mbuo ganh ndaangc. Maaih haaix nyungc yaac baac mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh longc nzengc qaqv zoux, mbuo ganh daav za'eix tengx mbuo ganh nzengc, cuotv liuz mbuo cuotv qaqv nzengc aqv, zoux nzengc aqv, mv baac mv maaih haaix nyungc dongh waac haih tengx duqv. Hnangv naaic nor se gorngv duqv haaix dauh haaix dauh tengx dangh mbuo norm dorngx, jiex mingh yietc zungv mbuo ganh liuc leiz, naaiv se gauh longx jiex. Haaix nyungc yaac baac mbuo ganh daav za'eix, mbuo ganh njoux mbuo ganh ndaangc, se mbuo ganh tengx ndaangc. Mv zeiz maaih aax haaix nyungc yaac heuc mienh, maaih dien haaix nyungc yaac mingh nyauv taux mienh. Naaiv se hoic zuqc mienh camv nyei oc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc goiv yienc, yie maaih haaix nyungc mbuo ganh hnamv, yie zuqc hnangv haaix nor tiuv ni? Yie zuqc hnangv haaix nor zoux ni? Zoux ndaangc weic bun mbuo ganh hoqc hiuv taux tengx mbuo ganh nyei jauv. Mbuo longc hnyouv fai hietv hnyouv goux mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei sin zaangc henv. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc henv, mbuo nyei hnyouv yaac kuh yiem. Mbuo gorngv camv nzunc nyei, mv dongh hnoi mbuo gorngv taux cuotv qaqv nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo sin zaangc yietv maaih baengc yietv kouv nor, mbuo nyei hnyouv yaac kouv, gorngv waac yaac kouv, tauv qiex yaac kouv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo hnoi-hnoi yiem biauv, mbuo oix zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc cuotv qaqv. Yietc hnoi 30 buon fai 20 buon, gengh mv maaih ziangh hoc 10 buon, 15 buon yaac duqv. Mbuo yaac zuqc lorz ziangh hoc hitv kuonx liuz aeqv, nyanc dongh haih tengx mbuo sin zaangc henv nyei ga'naaiv se lai-hnaangx la'haaix. Mbuo mienh nyei sin zaangc longx longx naaic, ninh mbuo gorngv 100 gouv nyei 80 gouv naaic yiem mbuo ganh zoux cuotv daaih. Zengc njiec wuov deix diqv dien aeqv, mbuo mv haih fungc zoux nyei sic se hnangv nor. Mbuo mv duqv mangc piex cuotv qaqv nyei jauv aqv. Naaiv za'gengh tengx mbuo mv zeiz daan sin zaangc henv, ninh yaac zoux bun mbuo mv nangc haih gox siepv. Liuz ninh tengx bun mbuo lunx, zoux bun mbuo mv ndopv mv nangc nyauc, buoz-zaux haaix nyungc yaac nangh nyei, ndin nyei wuov nyungc wuov. Weic naaiv nor, da'faanh mbuo ganh mv goux mbuo ganh, mbuo kungx hnamv jienv bun mienh tengx mbuo, mv maaih haaix dauh haih yietc liuz tengx duqv mbuo. Mbuo mv dungx hnamv butv baengc aqv, bun mienh korv-lienh mbuo, lorz ndie bun mbuo nyanc, dorh mbuo mingh lorz ndie-sai. Naaic mv zeiz kuv za'eix. Kuv za'eix se yiem mbuo ganh jiez gorn goux mbuo ganh ndaangc. Hnangv haaix nor nyanc ni? Hnangv haaix nor nziaauc, hnangv haaix nor hitv kuonx ni, cingx daaih haih tengx zuqc mbuo. Yaac mv zuqc zanc-zanc caux doic. Weic zuqc mbuo caux jienv doic naaic, mbuo mv haih zoux dongh mbuo oix zoux nyei. Caux jienv doic naaic, mbuo nyanc hnaangx nyei jauv yaac ganh nyungc, ziangh hoc yaac mv doix, buoz-ndoqv nyei jauv yaac mv doix, nyungc-nyungc tiuv nzengc mi'aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo ganh haih yiem duqv gauh longx jiex, mbuo ganh yiem weic liuc leiz mbuo ganh nyei maengc, mv dungx mingh gauh sortv taux ga'nyiec nyei mienh. Ganh dorh mienh yaac maaih ninh mbuo nyei jauv nyauv. Mouz laanh mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv nyauv gaux aqv. Se gorngv mbuo haih nzaangc nyei mienh, Mbuo zuqc hoqc doqc deix sou. Mbuo lorz fai ginv buonv sou daaih dongh wuov yaauc nyei, mangc daaih doqc liuz ziouc bun mbuo aengx gauh hiuv jaa camv jienv mingh, haih tengx duqv zuqc mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic nor. Mbuo ginv daaih doqc, yietc hnoi doqc biaa pin fai 10 pin, doqc diqv dien, weic siou cong-mengh. Siou cong-mengh yietc dorngx mbuo siou zinh zoih. Mv nyungc cong-mengh mv maaih haaix dauh zorqv duqv mbuo nyei mingh. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hoqc zoux oc. Mbuo mienh maiv nangc jienh doqc sou. Mbuo Esie mv bung mienh fai mbuo nqorngv jieqv mv bung mienh mv nangc oix doqc sou oc. Mv baac yiem zuqc haav mba'hnoi cuotv maengx wuov bung nor, janx za'gengh jienh doqc sou, ziouc bun ninh mbuo gengh guai camv diuc jauv. Ninh mbuo guai ndaangc mbuo lauh haic aqv, weic zuqc ninh mbuo doqc sou. Buangh jiex haaix nyungc sic nyei mienh ninh mbuo yaac fiev sou cuotv daaih, zoux bun mbuo doqc nyei mienh yaac duqv hiuv dongh ninh hiuv nyei jauv. Liuz hnangv nor, mbuo ganh oix zuqc ginv, oix zuqc mbaih horpc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo nyei maengc, hnoi jiex hnoi nyei maengc bun ninh benx yietc nyungc guenx nyei jauv, benx yietc nyungc yietv nyeic zoux bun mbuo nyei maengc mv forqv fai mv kouv jiex ndaangc oc. Mbuo mv zeiz lungh hnoi zanc qaqv mangc gorngv waac ga'naaiv, ban naaiv ban wuov, waan naaiv waan wuov, mangc nuqv naaiv nuqv wuov. Aav dangh yietc heuc mingh caux mienh gorngv waac, naaic taux mienh nyei hmuangv doic, naaic taux mienh nyei gong, naaic taux mienh nyei sin zaangc. Maaih deix mbuo naaic mienh mv zeiz gorngv nzauh mienh fai haiz oix maaih buonc tengx mienh, oix hiuv mienh nyei sic hnangv. Jienh naaic nyei mienh se nzengc-nzengc camv oix hiuv taux mienh nyei jaax-dingh jaax-ndiev, weic mbuo maaih waac gorngv hnangv, weic bun mbuo caux mienh gorngv waac ziangh hoc mbuo haih maaih mienh nyei jauv dorh daaih gorngv bun mienh muangx. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, lungh hnoi mbuo mingh zoux gong daaih mingh mi'aqv, mv mingh yiem biauv, ih hnoi yie yiem biauv naaic yie oix zoux haaix nyungc? Jaa-ndaangc mbuo funx ndaangc, njang hnoi mbuo ziouc mv zuqc guangc yietc buon, la'guaih souv jienv ndau henh henh nyei, fai zueiz jienv ndau la'guaih nziaauc, mbuo mv haih naaic zoux. Lauh lauh da'faanh maaih doic daaih, maaih muoz-doic daaih, mbuo oix zuqc zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv waac, oix zuqc caux ninh mbuo nziaauc nyei lorqc. Mv baac gorngv taux mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx la'guaih hnangv nor zoux naaiv se gauh tengx duqv zuqc mbuo nyei waac. Maaih qangx mbuo yaac oix zuqc ngaengc mienh nyei, haaix nyungc jienv fai haaix nyungc aengx gauh jienv naaic mbuo mbaih horpc naaiv za'gengh longx haic. Maaih ziangh hoc mienh heuc mbuo mingh naaiv mingh wuov, mbuo duqv mienh heuc naaic, nzauh heix dangh mbuo gorngv naaic, ninh mv heuc mbuo, ninh mv fungc zoux oix zuqc heuc fai? Fai ninh heuc mbuo naaic, ninh za'gengh oix heuc fai? Fai ninh haih jiex eix mv mingh la'guaih heuc jiex jauv, heuc tong leiz hnangv fai? Mbuo zuqc hiuv, maaih deix mienh heuc mbuo, mbuo ganh oix zuqc ngaengc, mbuo ganh zuqc gorngv, yie maaih haaix nyungc zoux yie nyauv haic, yie mv gaengh haih mingh aqv. O, mv nzunc nor, meih ganh mingh ndaangc aqv loh, yie zoux haaix nyungc mv gaengh ziangx. Fai yie oix yiem biauv, gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei, weic bun mbuo goux jienv mbuo nyei ziangh hoc, goux jienv mbuo ganh wuov nyungc wuov. Mbuo mienh yaac mv dungx dorh mbuo mienh mingh beiv aqv. Mienh beiv mbuo, mbuo beiv mienh. Da'hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx dorh daaih beiv, weic zuqc mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, mbuo maaih nyei gorn-buonv yaac mv fih hnangv, mv fih ndongc. Meih domh mienh dorh meih mbenc bun meih nyei ganh nyungc, mv nyei domh mienh dorh yie mbenc bun yie nyei aengx ganh nyungc. Mbuo lomh nzoih muoz-doic, cien cien nyei muoz-doic, mbuo gorngv juangc ndaaih juangc koiv daaih nyei muoz-doic zungv fih hnangv, zeiz nyei fai? Maaih deix domh mienh mbenc daaih fih hnangv nyei, mv baac fu'jueiv ninh daaih mv fih hnangv. Domh mienh bun mbuo naaic bun duqv yuonh nyei, mv baac mbuo ganh dorh mingh zoux naaic mv fih hnangv. Hnangv nor nor, mbuo mv dungx hnamv zuov mienh, bun mienh goiv ndaangc mbuo cingx daaih goiv. Mbuo ganh oix zuqc jiez gorn. Mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc haaix jangx zorqv mbuo nyei maengc sou dangh bun ninh sung mingh, ginv dangh haaix nyungc la'fapv, zorqv guangc mingh. Haaix nyungc longc duqv zuqc nyei mbuo siou, mbuo liouh jienv. Haaix nyungc longc mv zuqc nyei mbuo mv dungx dorh daaih siou. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, aav dangh heuc mingh lorz wuov dauh, aav dangh heuc mingh lorz wuov dauh. Mbuo nzauz mienh nyei sic daaih ndui buangv mbuo ganh nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic haaix jangx ziangh diuh maengc, mbuo yietc laanh mienh naaic haaix jangx yietc zungv kungx benx la'fapc ndui. Nzauz la'fapv dapv buangv mbuo nyei hnyouv nzengc. Mbuo yaac mv haih tengx haaix nyungc mienh. Mbuo nyei sic mbuo gorngv camv daaih yaac mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo. Zeiz nyei lorqc, maaih nyungc baav mbuo zuqc caangh laangh, oix zuqc naaic laanh tengx laanh daux gaux. Maaih dorngx mienh tengx duqv zuqc mbuo yaac maaih, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc zeiz nyei saah. Mienh yaac fih hnangv nyei, nyungc baav mbuo hiuv, mbuo haih tengx, mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo hiuv liuz mbuo haih tengx mienh nzengc. Mbuo zuqc jangx yietc nyungc se mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv zeiz mienh nyei ziangh maengc Ziouv. Mbuo yietc zungv zungv benx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv zeix mbuo mienh daaih, mv gunv mbuo hiuv duqv Ziouv fai mv hiuv, ninh yaac hiuv duqv mbuo nyei. Ninh bun mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen se mv zeiz ca'bouc nyei sic, mv zeiz la'guaih nyei jauv, mv baac benx Ziouv liepc hnyouv liepc fiem daaih bun mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic hiuv duqv ninh, weic hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv. Weic naaiv nor mbuo yaac mv zuqc mingh mangc haaix nyungc camv jiex ndaangc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mienh nyei sic mbuo zuqc hiuv taux nzengc. Mv nyei sic yaac zuqc mbuox nzengc mienh. Mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo nzengc. Maaih haaix nyungc mbuo caux Ziouv gorngv, maaih haaix nyungc mbuo ganh caux Ziouv caangh laangh, naaiv gauh longx jiex. Caangh laangh ziangx, zorqv mbuo nyei buonc zoux ziangx, liuz mbuo jangx taux haaix dauh muoz-doic, haaix dauh nziaauc doic dongh waac, mv nyungc jauv fai mv nyungc ga'naaiv ninh maaih nyei. Se gorngv ninh hiuv, ninh zungv haih tengx mbuo, haih bun mbuo nyei. Hnangv nor nor mbuo manc-manc lorz mienh, manc-manc mbuox mienh. Mbuo lorz mienh mbuox mienh nyei ziangh hoc yaac mv zeiz gorngv ziangh hnoi nyei gorngv, fai heuc mingh zien sic fai zien waac nor gorngv maiv mbu'ziex joux, jiex mingh wuov deix la'guaih gorngv aqv. La'guaih naa naaiv naa wuov nyei gorngv, gorngv pa'li pa'laaix. Naaiv yaac mingh nyauv zuqc mienh zoux gong nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh kouv, ninh mbuo oix zoux naaiv zoux wuov mv haih zoux, weic zuqc mbuo gorngv waac mv setv. Fai aeqv, mv zeiz gorngv lungh ndorm nziouv heuc mingh, oix mienh tengx mbuo mv baac mv zuov dangh. Maaih deix mbuo bueix mv njormh. Mbuo gaav laaic zoux gorngv hnangv nor, mv baac gengh zien ninh mv zeiz. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo jiez sin nziouv nyei hitv aan haic, mienh yaac jiez sin daaih. Mbuo mienh mv fih hnangv orqc. Weic naaiv nor tov Ziouv tengx bun mbuo mv dungx dorh mienh beiv mbuo. Se gorngv nzunc baav mbuo jiez sin aanx ni, mienh nziouv gau heuc daaih fai taux ndau gaengh ndaangc, naaiv yaac hoic zuqc meih orqc. Mbuo jiex mingh jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo njiec mungv, mbuo cuotv guoqv, mbuo mingh yiem janx nyei dorngx, maaih ziex nyungc haih njaaux duqv mbuo. Hnangv naaic nyungc-nyungc yiem mbuo ganh jiez gorn. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh, lungh ndorm nziouv jiez sin mingh, nauc-nauc nyei heuc mienh, yaac mv benx nyungc, mv baac ih zanc mbuo yiem janx nyei dorngx, mbuo zuqc heuc mbuox ninh ndaangc fai gorngv hnangv norm hnoi, hnangv norm ziangh hoc yie mingh. Mingh taux mbuo yaac zuqc da'faanh ninh mbuo maaih wuov lingh bun mbuo zatv, mbuo zuqc zatv lingh bun ninh hiuv ndaangc, fai aeqv, ngaengv gaengh, nqaux gaengh bun ninh mbui bun mienh hiuv. Oix mingh mienh nyei qongx, mienh nyei gen, mv zeiz gorngv yiem yiem ziouc mingh taux mi'aqv, haeqv mienh. Buangh zuqc mienh yienc jienv lui-houx ni, buangh zuqc mienh zoux jienv haaix nyungc mv mbienc fai ni, mbuo zuqc heuc ndaangc, naaic ndaangc mbuo cingx daaih mingh. Mbuo jiez gorn, mbuo Iu-Mienh maaih ziex nyungc mbuo mv gaengh hiuv, mv baac mbuo jiez gorn hoqc hiuv duqv nyei oc. Mbuo ziouc heuc ndaangc, yiem biauv nyei fai? Yie bieqc biauv duqv nyei fai? Mbuo mv zeiz gorngv yiem borngz jienv mingh aqv. Mbuo mienh se mv gunv taux nyungc jauv. Maaih deix mienh nzaaux jienv sin, mbuo yaac borngz mingh taux mienh nyei gen, borngz mingh taux ninh mbuo nzaaux sin nyei dorngx. Maaih deix lui-houx ninh mbuo mv gaengh yienc, mbuo yaac borngz bieqc ninh mbuo nyei biauv mingh. Yietc sing qiex zungv mv bun mienh haiz, mbuo mingh taux dorngx mi'aqv. Naaiv se benx yietc nyungc wuov mbuo horpc zuqc siou leiz nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh yaac maaih hnyouv weic oix zoux nyungc-nyungc bun mienh taaih Tin-Hungh oc. Mienh muoz-doic, hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. yiem maiv ndau, bun fienx daaih lorz deix doic, maiv dungx guangc mbuo Iu-Mienh. Mbuo yietc zungv se fingx Iu-Mienh, laanh zuqc liouc hnyouv jangx taux laanh, yietc zungv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh. Mbuo oix zuqc gamh hnyouv horpc fiem dongh eix. Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc. Mbuo Iu-Mienh dongh yietc fingx, haaix dauh guai oix zuqc tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv mbuo sienx naaiv nyungc. Mbuo yietc zungv se yietc fingx naaiv, maaih deix mbuo maiv gaengh buatc jiex, weic zuqc mbuo yiem nzangc daaih. Cingx naaiv taux mienh muoz baengh orn nyei fai? Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh zaangc longx mengh dauh, maiv dungx bun diev fingx daanh mbuo Iu-Mienh dorn. Haiz liuz naaiv nzunc maiv dungx la'kuqv, yietc zungv mbuo Iu-Mienh dorn, yietc zungv mbuo Iu-Mienh dorn, lomh nzoih Iu-Mienh laanh zuqc hnamv laanh. Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc. Mbuo Iu-Mienh dongh yietc fingx, haaix dauh guai oix zuqc tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv mbuo sienx naaiv nyungc. Mbuo yietc zungv se yietc fingx naaiv, maaih deix mbuo maiv gaengh buatc jiex, weic zuqc mbuo yiem nzangc daaih. Cingx naaiv taux mienh muoz baengh orn nyei fai? Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh zaangc longx mengh dauh, maiv dungx bun diev fingx daanh mbuo Iu-Mienh dorn. Haiz liuz naaiv nzunc maiv dungx la'kuqv, yietc zungv mbuo Iu-Mienh dorn, yietc zungv mbuo Iu-Mienh dorn, lomh nzoih Iu-Mienh laanh zuqc hnamv laanh. Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.